tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuj zoo siab thiab uas muaj lub sij hawm no kuv yuav rov qab coj peb los mus txiav txuas video los yog tias qhia peb sawv daws paub txog kev txiav txuas video nyob rau hauv xov tooj hauv no phaj thib peb yom, nyob rau phaj thib ib thiab thib ob ntawd ces kuv twb qhia qhab phwb thaj mus lawm yom, li ntawm kev txiav txuas video li cas los rau kev nyeej xiam li cas. Yog li los rau phaj thib peb no ces kuv yuav coj peb los paub txog kev xeem xiam rau peb kev video li cas yom. Tom qab peb mus yees los es peb xav los xeem xiam, li tias xav los nyeej xiam tawm es peb los kaw dua tshiab es peb yuav ua li cas thiab mus kaw li cas thiaj tau zoo thiab thiaj thwm toob yom. Yog li ntawd, caw peb sawv daws los paub ua ke nyob rau no vam thiab cia siab hais tias nej cov uas nyiam txiav txuas video coj mus tso ua kev lom zem nyob rau Facebook thiab TikTok los yog tias tso rau YouTube yuav los koom kuv nyob rau ntawm no thiab. Thiab kuj ho caw nej sawv daws pab kov like kov tiv tam rau kuv thiab phwj kom yog kuv muaj dab tsi tshiab los peb thiaj tau los mus paub ua ke nyob rau hauv no. Yog li ntawd peb mus paub ua ke tau, kuv yuav los qhia peb txiav txuas video nyob rau lub app los yog tias lub program InShot ntawm no yom. Yog nej leej twg muaj lawm no los kuj los peb mus paub ua ke tau. Yog leej twg ho tsis tau muaj no los kuj caw mus tiv taab nyob rau hauv nej lub program Play Store yom, nej mus search ham lub npe raws li lub npe nyob rau ntawm hauv qab lub app no nws yuav sau hais tias INSHOT no yom. Yog muab nyeem tua tem raws li phas xas Askiv ces nws yuav sau hais tias InShot no yom. Yog li ntawd, nej mus search ham thiab mus tiv taab tau los kawm paub ua ke. Kuv kuj pom tau tias lub app no kuj yog lub app uas siv yooj yim thiab tsis nyuaj rau peb sawv daws. Yog li ntawd kuv thiaj coj lub no coj los qhia rau peb sawv daws yom, qhab phwb thaj kev txiav txuas video yooj yim nyob rau xov tooj. Yog li ntawd peb mus paub ua ke tau nyob rau ntawm no, peb mus khij ib teg rau peb lub program ntawm no. Ke tau peb khij ib teg rau nws yuav tawm los na no yom, nws muaj tag nrho peb lub icon nyob rau ntawm no, nej nyeem cov ntawv Thaib nyob rau qab cov app no yom. Lub thib ib yog video, lub thib ob yog hub phaj, lub thib peb yog color yom. Txhais tau tias peb yuav los mus tav toj video ces peb los lwaj nyob rau lub thib ntawm no yom, ces peb mus khij nyob rau lub thib ntawm no ib teg. Thaum peb khij ib teg rau nws yuav tawm los li no, muaj ib lub npaum ntsuab ntsuab nyob saum toj yog lub uas peb yuav mus lwaj peb cov video nyob rau peb li khw, ho ob lub dawb dawb nyob rau no ces yog cov video uas yus txiav txiav ces yus save save mus lawm ces nws yuav save nyob rau hauv no. Yog nej leej twg tsis tau txiav tsis tau npas thwm li no ces nws yuav tsis tshwm dab tsi, nws yuav cia li, thaum nej khij ces nws yuav cia li load mus rau tom nej lub, li yog nej lub khw video lawm xwb yom. Yog li ntawd, ces peb los mus khij ib teg ntxiv rau lub npaum ntsuab ntsuab ntawm uas twg maim npuaj ntawm no mus lwaj peb cov video nyob rau peb lub xov tooj. Ke thaum peb khij rau nws yuav tawm los mus kom peb lwaj peb cov video nyob rau peb xov tooj yom, peb toob kas yuav los mus a xiam phwb li yog tias kho nyob rau khij twg ces peb los mus nias yog tias lwaj khij ntawd yom. Piv txwv li hais tias kuv yuav los mus kho nyob rau khij ntawm no xav yom. Ke kuv los mus lwaj nyob rau khij no. Zaum no tau kuv khij video los yom, kuv yuav los tso me ntsis ntawm no sim saib seb nws ho puas yog khij kuv toob kas. Ke yog lawm yom, tau lawm. Yog li ntawd zaum no peb load tau peb khij video los lawm ces kuv yuav qhia peb mus nyeej xiam yom. Ces peb los mus lwaj lub icon peb yuav nyeej xiam yom, yog lub ntawm no yom, ua ib lub lam phoom ntawm no. Ces nej nam peb los mus swb peb khij video kom los kab dawb dawb ntawm no nws los tshooj peb khij video tso yom, peb mam li mus nyem rau lub icon nyeej xiam yom. Tom qab peb swb los tshooj lawm ces peb los mus khij rau lub icon nyeej xiam ntawm no. Ke khij teg xwb ces nws los tshwm li no, ces kom peb xav kej nyob rau hauv qab kawg no yom, nws yuav sau ntawm no hais tias nyeej xiam, ces peb los khij rau ntawm no. Ke khij teg rau xwb nws xav mas nyeej xiam tau rau peb, nej xav kej ntawm no, hauv qab no nws yuav yog peb khij video. Khij no yog peb li xiam yom, uas thaum peb mus thaij peb khij video no yom, nws yuav muaj xiam nrog ces peb los nyeej tawm no. Ces zaum no seb nej toob kas yuav kaw dua tshiab tag nrho rau khij video no los yog nej xav xwm yog tias qee ntu nyob rau khij video no xwb ces nej xav mas ua tau yom. Piv txwv tias kuv xav xwm ntxiv rau me ntsis me ntsis ntawm hauv ntej no xwb ces kuv xav mas los txiav tau tawm ntawm no thiab kuv los xeem tau ntu ntawm ntej no. Ces nej nam peb los mus khi kom lub qhov no los mus qhov peb khi xiam no ces peb los lwaj nyob rau ntawm lub icon plaub ceg los yog tias xi ces uas muaj ib kab khi dawb dawb ntawm no xwb yom, peb los khi ib teg qhov no xwb ces nws txiav tau rau peb lawm. Ces zaum no nws txiav tau rau peb lawm yom, nej xav kej yom, ntawm no yuav qawj ib qho yom. Yog li ntawd txiav tau lawm, yog peb lwm tawm ces peb los khi kom qhov dawb dawb no los khoj rau khi xiam, ces peb los lwaj nyob rau lub khwv mais delete uas lub coj ntawm no xwb ces peb khi teg no nws lwm tawm tau rau peb lawm. Ces zaum no nws lwm tawm tau li no lawm yom, ces peb xav mas los mus ap xiam xeem rau qhov ntawm hauv ntej no kom los mus cob kiag rau khi xiam uas qub qab ntawm no kom nws los cob kiag qhov no ces thaum peb tso ces nws yuav khiav li no los mus, yog khiav sab xis rau sab laug ces nws yuav los mus toj nws rau khi tus no. Yog li ntawd nej nam peb los mus kaw xiam ces peb los rub yom cov effect ntawm no thiab rub peb qhov video qhov no kom los mus kaw rau tom ntsis tom no yom, peb yuav kaw tom ntsis no tuaj mus. Yog nej tsis suab kaw ces nej yuav cia los dav li no ces nws yuav kaw xiam tau txij li ntawm txoj dawb dawb tshooj qhov video no mus xwb ces yuav tseem tom no yuav tsis muaj xiam. Yog li ntawd ces peb swb kom peb qhov video los kaw kaw li no ces peb los lwaj nyob rau ntawm lub icon uas zoo li lub paj taub ntawm no nws yuav sau tias npas thwm no yom, ces peb los khi rau lub icon ntawm no, khi ib teg rau. Tsis no nws mus lawm nej xav kej tus leb no yom. Kej ob ib ces tsis no nws kaw nej pom nws muaj xim liab liab tham tshooj peb khi video hauv no, tam sim no nws kaw tau xiam lawm yom. Ces nej kaw tham mus cuam kom tau raws li khuam toob kas yus toob kas kaw xiam ntawd ces nej los khi ib teg phwb yus. Nej khi ib teg rau ces yus, ces nws los thuab hais tias seb nej yuav nyuam lawj dua mus kaw dua tshiab pom los yog tias nej yuav los npas thwm, nej npas thwm ces nej npas thwm tus kheej maim thwm toj nyob lub nrab ntawm no. Yog nej rov qab no ces tus kheej maim nyob rau sab xis kawg tom no yom, nws ntaus tus kheej maim lub xom nkhaus. Yog li ntawd zaum no kuv yuav los npas thwm yom, ces kuv los nias rau ntawm no. Kej tau lawm yom, nej xav kej cov kaw tau lawm. Tab sis kaw tau nws tshaj zog lawm yom, pom tau tias qhov xiam peb kaw tshiab no yog nyob rau phaj liab liab ntawm no yom. Pom tau tias tshaj lawm, yog li ntawd kuv yuav txiav tawm kom los mus sib toj nws rau ntawm no yom, kom khi xiam tshiab peb kaw no txhob los tshooj khi xiam qub. Yog li ntawd kuv los mus txiav tau rau ntawm no. Kej, nias teg kom lub qhov dawb dawb no los khoj rau qhov khi xiam peb kaw ces peb los rov qab los lwaj txiav nyob rau ntawm lub icon xij ces uas muaj ib kab dawb dawb khi ntawm no xwb. Kej zaum no txiav tau lawm yom, ces peb lwm tawm, peb lwm phaj tshooj tom no tawm. Kej nej pom tau tias thaum peb tso ces nws yuav khiav khi xiam yuav tham li qhov khi phaj liab liab ntawm no los xaus rau qhov no ces nws los toj nws rau qhov khi xiam qub no tod lawm xwb, txhais tau tias peb qhov video no peb tso ces nws yeej muaj xiam hais toj nws li lawm. Kej kev xeem xiam ko la nis peb toob kas xeem qee ntu ces kuv qhia peb li no. Ho yog nej toob kas yuav los mus xeem xiam kom tag nrho nej khi video no es muab cov xiam peb mus kaw los ntawd lwm kom tag peb mam los kaw tshiab dua ces peb los mus lwm tawm kom tag huv yom. Kej khi rau lwm tawm kom tag huv, ces peb khi video no yuav tsis muaj xiam lawm, nej xav kej cov nws yuav muaj video lawm xwb tsis muaj khi xiam nrog, vim peb muab nyiaj xiam tawm thiab peb lov tawm tag lawm. Yog li peb los kaw dua tshiab ces peb swb kom khi video no los kawg nkaus li no ces peb rov qab los lwaj nyob rau ntawm lub icon zoo li lub mais yog tias lub paj taub ntawm no xwb. Kej zaum no nws kaw lawm nej xav kej yom, nws tham xim liab liab tshooj video txhais tau tias kaw lawm. Ces nej txwj kus tham raws li nej toob kas uas thaum nej khi video nej mus thaij ntawd saib li cas ces nej los tham kom tau zoo tshaj lub sij hawm thaum nej mus thaij ntawd. Yog li ntawd kuv qhia peb los paub li no xwb yom, txog thaum nej tham tag nej li khi video ces nej los nias yus nyob rau ntawm no rov qab nias teg ntxiv rau xwb, nws yus rau nej los kov npas thwm nyob rau lub lub xom lub nrab ntawm no xwb. Kej npas thwm tau lawm yom, ces zaum no nws muaj xiam lawm yom, nej xav kej yom, muaj xiam nrog nej li khi video. Tom qab nej kaw tag ces nej los kov npas thwm ib teg nyob rau sab xis ntawm no yom, lub lub xom thwm toob ntawm no thiab. Ces los tau li no ces nej mloog yog tias thwm toob thiab tau zoo lawm ces nej los nias npas thwm nyob rau saum no xwb yom, kuv twb qhia nyob rau phaj thib ib lawm lub vib thib npas thwm yom. Vam thiab cia siab tias nej kuj yuav nkag siab thiab yog li ntawd kev los mus xeem xiam yog tias kawm xiam rau peb ki video ces kuv coj peb los paub li no xwb. Es vam thiab cia siab tias nej sawv daws kuj yuav nkag siab thiab ho yuav pab kos like kos tiv tam rau kuv thiab phwb kom yav tom ntej no kuv muaj dab tsi tshiab no los kuv thiaj yuav coj los rau peb sawv daws tau pom tau paub ua ke mus ntxiv es nyob zoo rau nej sawv daws.